خلیفہ کے ہم ہیں، خلیفہ ہمارا۔ وہ دل ہے ہمارا، آقا ہمارا۔ ہمارا، ہمارا، خلیفہ ہمارا۔ وہ دل ہے ہمارا، آقا ہمارا۔ وہ دل ہے ہمارا، آقا ہمارا۔ Assalamu alaikum et bienvenue à Cette semaine avec le Calife. Nou ena loner pou prezant zot bann moman for de de moulakat, delegasion de Khuddam de Lamerik e enn avek bann ansegnan de Jamia Ahmadiyya, Almagn. Nou koumans avek moulakat samdi, kot Hazrat Khalifatul Masih, Ayyadahullahu Ta'ala bin Aziz, finn zwenn bann manm de Khuddamul Ahmadiyya de USA. Le week-end de 13 e 14 septam, enn group de Khuddam des États-Unis e enn delegasion de bann ansegnan de Jamia Ahmadiyya Almagn ti ena loner pou fer moulakat avek Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis. Bann Khuddam des États-Unis finn vwayaze spesialman pou fer dwa, fer namaz deryer Huzoor e finn gagn lokazion pou fer enn moulakat a Islamabad. Pandan rankont la, bann Khuddam finn gagn lokazion de prezant zot mem e apre sa, zot finn kapav poz bann kestion lor plizier size ki ena tre avek bann zenn e zot lafwa e bann problem kontanporin. Kestion se, parfwa dan nou bann program de la Jamaat, nou invit bann invite ki pa pronn lazistis, lape ou limanite. Ki konsey Huzoor a se propo? Jazakumullah. Si zot ena bann relasion pros avek sa bann dimoun la, dir zot ki la Jamaat pratik e ansegn ki nou bizin ed tou bann dimoun ki dan lebezwin. Nou esey pou etabli lape e larmoni dan lasosiete e dan lemond. E donk, li pa zis nou slogan, me nou anvi aplik sa dan nou lavi e nou anvi etabli sa dan lemond osi. E si zot dir non, lerla pa neseser apel zot dan zot fonksion. Nou pa bizin okenn ed materyel de lapar de sa bann dimoun la, ok? Si zot konn kikenn ki exprim, ki koze kont bann mizilman, ki pa respekte e pa onor drwa de bann lezot dimoun, donk, sa dimoun la pa bizin invit li dan nou bann fonksion. Inform administrasion, e si mo kone ki enn sertenn dimoun ki pa pe etabli lape dan lasosiete, oubien mem ki pe detrir lape, lerla normalman, mo dir ladministrasion ki pa bizin, zame pa bizin invit zot, e ena boukou lokazion ki finn arive kot nou finn retir nou invitasion. Nou dan bann lakaz kot angle se premie lang e bann paran, zot mem zot pa koz Urdu kouraman, ki meyer fason pou ansegn Urdu a nou bann zanfan? Twa to finn aprann Urdu? Wi, mo'nn eseye. Kouma to'nn aprann? Mo'nn aprann avek mo bann paran, to bann paran. Si bann la koz Urdu avek twa, lerla, bien bon, to pou aprann. Mem mo bann tizanfan, zot koz angle, kan mo poz zot kestion an Urdu, zot reponn an angle. Donk, se labitid isi, parski lanbians, latmosfer, li diferan. Zot pas boukou letan lekol, inpe letan lekol, e zot lir bann liv an angle. Donk, zot pou koz an angle, zot pou lir an angle. Me nou, nou bizin fer zefor pou koz an Urdu avek zot. Koumsa mem ki dousman, dousman, zot pou aprann. Sakenn so kapasite, so potansiel e kouma zot anvi aprann, kouma zot kapav aprann enn lang. Ena bann dimoun kapav aprann, me ena ki pa kapav, me omwin zot konpran. Kouma nou pou ansegn nou bann zanfan e konpran? Donk, fer bann klas Urdu, kouma dan departman Waqf-e-Nau, bann zanfan, fer bann klas pou bann zanfan, pou aprann Urdu. Ena ki pe ezite pou koz Urdu, me donk, nou, mem si nou pa koz Urdu, nou bizin fer zefor kontigne aprann e koz Urdu. Zot finn oubliye. Enn khadim finn demann Hazrat Amirul Mominin konsernan so meyer insidan dan lavi di Saint Prophète sallam. Ena boukou insidan. Sak insidan dan lavi di Saint Prophète sallam, se enn leson pou nou. Lakoz samem, Allah Taala finn dir ki li enn exselan model pou limanite, pou zot swiv so lexanp. Mo'nn rakont boukou insidan dan lavi di Saint Prophète sallam. Yer mem, mo'nn mansionn kelke. Sak aksion, sak komann, et cetera, di Saint Prophète sallam, li tel ki si enn dimoun li azir selon sa, be, so lavi pou ameliore, pa vre? Lir listwar e aprann tou sa bann insidan la, tou bann insidan lie avek so lavi, li exselan. Azour, ena bann dimoun dir ki pou meyer majlis, so pri, li relie avek bann sif, ek bann pwin, ek bann jamaat. Kouma nou pou ankouraz bann zenn pou pa elwagne depi vre bi, setadir progre spiritiel? Efektivman, sertin dimoun, zot ena rezon, kan zot dir ki zot les zot anporte lakoz bann ze, ek sinp, zis pou atenn bann sif, pou gagn bann pwin, de sa fason la, zot elwagn zot de vre bi. Mo si mo'nn servi dan Majlis Khuddam Ahmadiyya, mo ti naib sadr de sa komite la, mo finn rekomann enn jamaat ki pou gagn meyer majlis, be, zot ti ena tou bann informasion, bann ki nou kapav analize pou ariv enn, mo ti ena enn dout lor enn majlis an partikilie, mo'nn demann rapor dan enn lane avan. Kan mo'nn get zot rapor avan, mo'nn trouve ki ti koumans a zero. Dan sak domenn, inn ariv dan enn extrem. Sa lane la, zot koumans a zero, zot inn ariv dan enn extrem. Me la, mo'nn souligne ki kapav zot finn fos rapor, bann majlis la pa'nn travay reelman, zot pe fer sa zis pou anbet ladministrasion. Zot inn rekoumans zot progre, par zero pou ariv bann, sa la, be, olie sa, zot finn anrezistre bann fos nimero ek pou montre bann performans extraordiner. Lerla, atraver sadr e biro e amla, so lintermedier, mo'nn rekomann ki zot bizin tir sa majlis mem dan konpetision. Donk, premie zafer, nou bizin mazinn bien ki nou bizin gagn Allah Taala so plezir. E non pa zis sif pou fer bann dimoun kontan, oubien pou fer nara, nara e takbir, ar fos fos. Allah Taala pa bizin bann fos fos slogan. Ni li pou donn zot ki benefis, ni zot pou, tou dimoun anvi gagn pri la, wi. Me selman, si nou fer vre zefor, ek nou fer progre davantaz, ek nou pran bann nouvo mezir pou amenn bann ameliorasion, li bon. Me si enn majlis pe koumans depi zero, pou ariv a 80 pwin dan enn lane, lerla zot revinn a zero, lerla zot rekoumanse, pou rekoumans ramas bann informasion, li paret enn tronpri sa. Fode pa ariv sa. Pran labitid pou fer tou seki zot pe fer pou lamour d'Allah selman, pou gagn leplezir d'Allah. Si li pa leka, be, tousala, bann zafer ki vinn initil. Huzoor, mo kestion se, si la mwa, si mo ena enn loan kom enn etidian, mo fer ipotek pou otomobil osi, mo pran pre, eski mo gagn drwa fer Hajj? Sa vedir ki ena bann kondision pou Hajj, bizin ena bann mwayin, ena transpor neseser, bizin kapav al laba an sekirite, bizin ena mwayin finansie, bizin ena lasante, ena bann kondision pou fer Hajj. Donk, toutlong lavi, ena sink namaz obligatwar toulezour, ena lezenn d enn mwa enn fwa par an, ena Hajj ki obligatwar pou enn dimoun enn fwa dan so lavi, si ena bann kondision rekiz. Donk, si zot panse ki, si ou panse zot kapav zer tou zafer ek zot kapav ranbours bann det, e dan enn dele ki bizin, e fer Hajj san ki zot andet zot, san zot ena enn fardo finansie, donk korek, al fer Hajj. Me preferab se ki retourn bann det avan, lerla fer Hajj, apre ki finn ranbours tou bann det. Wi, Huzoor. Jazakumullah. Si zot pe fer zot sink namaz toulezour, korekteman, be Allah Taala pou aksepte li. Li depann lor niyet sa, enn dimoun. Enn dimoun, enn fwa, ti ramas kas, li ti pov, li ti kolekte so larzan pandan plizier lane pou al fer Hajj. Me selman, kan inn ariv lemoman pou al fer Hajj, li finn santi parfin de laviann ki pe kwi kot so vwazin. Li'nn avoy so zanfan laba pou al demann zot manze. Nou, si nou pa finn manz laviann depi plizier mwa, depi plizier lane, vwazin la finn dir zanfan la, "Non, mo pa pou kapav donn twa sa zanfan la, e li pa permisib pou twa." Lerla papa la ena kot sa vwazin la, li dir, "Be, si twa to pe kapav manze, kifer to pa kapav donn nou?" Lerla li finn dir ki, "Pou mwa, mo zanfan, depi 7 zour nou pa finn manze, nou afame, nou finn trouv enn ann ki'nn mor, be samem laviann ki mo'nn koupe, mo'nn amenn lakaz, li permi pou manz enn laviann mor, zis si zot ena, zot afame e zot fer fas lamor." Donk, sa dimoun la finn trouv sa, li kaske ti ramase pou al fer Hajj, li pran li, li al kit kot so vwazin. Li finn trouve ki so vwazin telman pe soufer, pa pe manze, be bizin donn li sa kas la, les li manze. Donk, komie kas li ti ramase pou al fer Hajj, li'nn servi tousala, li'nn al donn so vwazin, li dir li manze. Zet sa bann laviann ki pa korek la, aste bon laviann, bon manze, manze ek zot bann zanfan osi. Donk, a sa moman la, Allah Taala finn inform a enn dimoun ki pie. Dir li ki sa lane, tou sa bann dimoun ki finn al fer Hajj, zot Hajj pa'nn aksepte. Enn sel dimoun so Hajj finn aksepte, se sa dimoun la. E li pa finn ale mem. Anfin, li'nn al get li, li dir li, "Be ki to'nn fer, kouma to Hajj inn aksepte la?" Li finn explike ki mo'nn ramas tou sa kas la pou fer Hajj. Lerla mo'nn donn sa dimoun, mo vwazin ki ti pe mor de fin, e an konsekans de sa, Allah Taala finn aksepte sa Hajj la. Donk, si kikenn pe akonpli bann bon aksion, li pe akonpli bann ki dan lebezwin, li pe fer so namaz korekteman, donk li finn fer lintansion pir pou fer Hajj, me Allah Taala pou aksepte sakenn so Hajj. Mem, e Allah Taala kapav aksepte enn Hajj avan mem. Allah Taala aksepte enn Hajj, mem si enn dimoun pa'nn al laba, si so lintansion pir. Jazakumullah. Huzoor, mo kestion se, kan pe prepar bidze, sertin khuddam pa kontan, zot dir ki Nazim Mal oubien Kaid pe dir ki, pe demann zot, e alor ki zot kas se personel. Parfwa bann dimoun, zot pa trouv li apropriye pou demann bann dimoun apropo zot reveni. Ki nou bizin fer? Se lakoz sa mem ki dan wasiyat, dan so formiler, fini deklare konsernan reveni pou wasiyat ki, a lepok de katriem kalif, ti ena sertin dimoun ki pa ti pe rod deklar zot reveni. Lerla le katriem kalif ti dir ki bizin ki bann dimoun azir avek taqwa kan li konsern wasiyat. Donk, sinpleman, bizin deklare komie zot pou donn chanda selon zot bann reveni. Donk, si zot pa pe deklar zot reveni, zot pe dir ki zot pou donn tan chanda e ki zot pe donn selon zot ret, e ki zot pe sinpleman dir ki zot pe pran chanda, zot pe donn chanda selon zot bidze. E donk, li pa neseser pou al pli lwin e fer bann resers, poz kestion lor zot reveni. Les zot trankil. Kwakilantwa, sa bann zour la, ena bann nouvel lalwa RGPD ki inn etabli partou dan lemond, ki sife ki si zot kolekte informasion opre d'enn dimoun e ki pe partaz sa informasion la, lerla sa dimoun la ena enn dosie kont la Jamaat. Donk, li preferab kolekte inikman informasion ki enn dimoun done, pou lakel li finn fer enn deklarasion, dakor? Leres, li depann so taqwa, se enn zafer ant li ek Allah Taala. Zot kapav, anfet, dir zot ki zot kontribision finansier, li fer pou lamour pou Allah Taala, e donk, bizin dir sa bann reveni, si li kapav, ekrir li, ki zot kontribision finansier, li an fonksion avek de zot reveni, e se seki zot kapav kontribie. Ek pa plis ki sa. Ok? Donk, sinon, ena boukou bann ki pe viv dan bann pei oksidanto, lakoz ena bann lalwa internasional, zot inpe limite a sa. Dakor. Huzoor, mo kestion se, dan lapey, ki moman ti pli difisil pandan ou khilafat e kouma Allah Taala finn ed Huzoor? Moman pli difisil, sete kan mo'nn vinn khalifa. Apre sa, Allah Taala, limem, li finn kre tou fasilite. Ok? Apre sa, mo pa kone. Allah Taala mem, li finn fer tou seki ena pou fer. Ki mo sipoze dir? Bann dimoun finn trouv bann moman difisil, osi ou finn trouv, tou finn trouv tou bann zafer la. Le landime, bann ansegnan de Jamia Ahmadiyya Almagne ti ena lasans pou ena enn moulakat avek Huzoor. Assalamu alaikum. Lareinion finn koumans avek enn dua silansiez, swit a lakel le kalif finn koz avek bann ansegnan. Huzoor, mo ansegn ilm kalam dan sinkiem, siziem e setiem ane. Eski ou prepar formelman zot bann kour? Wi, Huzoor. Eski Ou fer dwa osi pou bann zelev? Wi, Huzur, mo fer de mo mie. Ou ansegn Farsi? Ki klas? Siziem e setiem ane dan zot deziem semest. Komie persan zot konpran, zot aprann? Lobzektif se ki zot konpran bann poem persan di Mesi Promet Salam. Zot bizin konpran bann poezi di Mesi Promet Salam. Bann jamia deve omwin, bann, bizin aprann sa. Zot bizin konn bann signifikasion, explikasion de bann poem persan di Mesi Promet Salam. Mem si zot pe aprann sa, samem li pou sifi. Apre, zot kapav les bann silabos de kote e ansegn zot bann ev di Mesi Promet Salam. Pandan rankont la, le kalif finn koz lor linportans de lapriyer. Komie staff zot ena? Wi, nou 16. Anfet, nou a 17, enn pa'nn resi vini. Ki zot tou fer de rakat nafil pou zot zelev? Si zot tou fer sa dwa la, sa namaz la, de nafil, savedir ki pou ena kat sajda. E komie de dwa sa pou reprezante total? Komie sa pou fer? 64. E komie zelev zot ena? 85? Wi, Huzur. Donk, si enn sajda pe fer pou anviron enn zanfan e kar, donk kondision bann zelev pou bien ameliore ziska ki zot ariv kot zot bizin, pa zis an term de konesans, me spiritialite osi pou ogmante. Aksion de bann ansegnan e bann direkter ki ti avan zot, kouma Malik Saifur Rahman Saheb, Mir Saheb e lezot, zot finn demontre ki zot ti pe ofer de rakat de nafil toulezour pou zot bann zelev. Wi, zot osi, zot bizin inkilke sa labitid la e pran ransegnman a se size e rapel dan zot bann meeting osi. Pa bizin demann kont a ki ke se swa, me plito fer zot rapel. Donk, akord enn linportans a dwa, lapriyer, namaz. E bann etidian osi, dan labitid pou ansegnman de sa pei la. Bann ansegnan de jamia osi, fode pa limit zot mem a bann metod pakistanez kot zot memoriz par ker. Servi bann nouvo metod, bann nouvo teknik dexplikasion. Li posib ki zot pase partou, me mo'nn obzerve, parfwa kan poz zot sertenn kestion, zot pa kone ki pou reponn. Alor ki zot bizin al dan bann konesans aprofondi. Ninport ki matier ki zot pe etidie, zot bizin amenn zot etid a enn konesans aprofondi. Si zot pa pe konpran plennman tou bann konesans, me omwin zot bizin ena bann konpetans pou donn bann repons aproprie. Alamezir zot konesans, ena sertenn misioner ki deba tre bien, reponn a bann kestion, ena enn bonn konesans reliziez e kapav reponn, relie Lislam a bann kestion non reliziez. E zot kapav koz avek bann non relizie osi apropo bann ansegnman islamik. E koz lor politik osi. Zot bann lektir bizin dan enn fason ki, eski zot apel bann non Ahmadi osi? Bann diferan domenn. Pou linstan, zot pe invit zis Ahmadi. Donk, zot bizin invit bann non Ahmadi osi, bann siantifik, medsin, politisien, diferan dimoun ki ena bann vast konesans dan diferan domenn. E gras a bann konferans la, zot bann zelev pou elarzi zot lespri. Zot bizin pran kont osi ki, fode pa ki zot zis pran lintere lor bann zafer mondenn osi kan zot pe ekoute. Bann ki pe donn kour la, bizin ansegn bann etidian ki zot pe res dan enn konfor isi, dan sa plas la, avek boukou fasilite. Dan Pakistan, bann misioner pena lezot sours de reveni. Zot pa kone mem kouma zot pou sorti, kouma zot pou sirviv, me zot pe travay. Mem bann ansegnan dan jamia, zot gagn difikilte pou kouver zot depans. Isi, zot pe viv dan konfor, zot bizin rekonesan anver Allah, donk travay ankor plis dir. Pou dir ki nou finn ansegne pandan 6 er tan ek 2 er tan aswar nou finn fer duty pou ansegne, et cetera, li pa sifi. Minimem. Bann ansegnan bizin prepar 2 er tan, 4 er tan pou prepar zot kour. Answit, zot bizin konsakre 5 a 6 er tan pou zot letid personel, inkilke labitid afin ki zot devlop kapasite pou travay dir. Apre 6 er tan, parfwa zot lib, e laplipar dan zot lib pandan bann period de vakans, pena nanye pou fer. Donk, alor ke bann ki zot finn res dan bwa e zot kone ki bann ansegnan, zot okipe avek bann diferan travay de Khuddam Ahmadiyya, lezot departman. Me pa tou dimoun ki gagn tousala. Ena boukou ki travay siplemanter aswar. E si zot pa ti fer sa, ti pe demann zot pou omwin travay anplis isi, zot bizin fer lamem soz, kouma mo dir, omwin avek sa lespri de gratitid la, zot ti bizin donn ankor plis letan. E reflesi dan fason kouma zot kapav ameliore e amelior nivo de bann etidian, pa zis an term de konesans, me an term de zot spiritialite e moral osi. Sa pou arive kan zot ogmant zot prop kondision, nivo neseser, kan li pa'nn ariv sa nivo la. E isi osi, dan Jamia, Langleter, mo'nn dir, ek tou lezot Jamia osi, mo'nn dir mem zafer, atenn sa nivo de ki bizin la, parski ena boukou challenge ki pe fer fas. Zot pa pou kapav rivaliz avek lemond kan zot pe servi bann metod ki standar. Devlop bann nouvo metod, bann nouvo lapis, rod sa bann nouvo semin la, ki zot kapav servi pou amelior zot bann kondision e sirtou pou bann etidian osi. Si zot anvi amenn enn revolision dan lemond, zot bizin vinn bann pasione mem. Lerla sa pou donn nesans a enn prosin zenerasion avek mem nivo de pasion. Parey, bizin koz avek zot de zot kod vestimanter, zot protokol, bizin met an plas, zot responsabilite, zot travay, amelior zot kondision fizik, ki bizin dan enn tre bon nivo. Sa se bann zafer fondamantal ki bizin inkilke pandan Jamia. Kan zot sorti, lerla zot pou vinn bann zwayo ki finn parfetman skilpte. Afin ki kan zot al lor terin, ni Amir Saheb, ni le misioner an sarz, ni bann dimoun pou ena bann konplint, kan zot pas 7 an dan Jamia, fode ki zot ena bann tel konpetans ki ninport kot zot avoy zot, kan zot pe gagn duty, zot pe travay. E tou sa bann responsabilite ki finn met lor zot la pou vinn, zot bizin vinn bann artizan, bann ki skilpte sa bann la, pou insi dir ki zot pe fourni Jamaat bann tel dimoun ki benefik. E pou zis dir ki mo finn ansegn de oubien kat period, mo finn ansegn Khamsa ou Rabia, ouswa mo'nn ansegn Mumahda Ula, mo'nn ansegn zot arab, apre sa mo'nn retourn lakaz, mo'nn dormi, be li pa lexplwa. Evalie zot mem, analiz zot mem, ki kantite zot finn prepar zot kour, apart sa, apart komie letan zot finn donn a zot letid. Zot bann dimoun ki tre bien kale, zot bizin et imerze dan zot letid kouma enn ra de libreri. Apart sa, leve tahajjud pou fer namaz, fer tahajjud, fer lexersis, fer fajr, marse pandan 30 a 45 minit. La, lemwa de liver pe vini, lanwit pou ase long. Donk, pena okenn exkiz aster, zot kapav dormi pandan lanwit, apre ki zot finn marse pandan freser alexteryer. Mem pandan bann mwa ki pli so, si zot anvi repoze, 1 er tan, 2 er, 1 er edmi, lerla zot kapav rekoumans zot travay. Zot pou fer sa, zot bann lespri pou stimile, ranforse, e zot pou ena enn meyer kondision fizik. Donk, sa se bann defi ki zot ena pou fer fas. Zis pou pran de klas dan Jamia, se pa zot defi sa. Zot defi se pou fourni la Jamaat bann tel dimoun ki meyer spiritielman, intelektielman, moralman e de tou fason. Bien lakrem de lakrem ki zot bien prepare pou reform de la Jamaat dan lefitir. E non pa ki mo'nn ansegn tel matier oubien arab, mo'nn ansegn fika, mo'nn ansegn ilmul kalam, mo finn ansegn tradiksion de Koran oubien komanter de Koran. Apre sa, inkilke labitid la dan zot ki zot bizin kontign etidie apre. Ena enn de ki pe fer bann tre exselan travay an term akademik e paralelman, ansam avek zot tabligh, zot pe prese e zot pe fer enn exselan travay dan zot relasion piblik. Se seki zot bizin fer. Bann etidian bizin devlop konfians ki zot kapav koz avek zot tou, ki li enn dirizan, li enn politisien ou ninport kisannla. Zot bizin ena pouvwar pou kapav koz apropo larelizion avek e zot bizin kapav kone kouma pou explik zot zot erer avek konfidansialite. Donn zot sa bann training la. Bann profeser, bann ansegnan bizin inklir sa dan zot bann kour. Ena bann oportinite ki pou prezant devan zot, kot ena bann diferan ang doriantasion ki kapav montre zot ki li ninport ki size, kalam, hadis ou zirispridans. Ena bann pwin ki pou monte, kot zot pou kapav retransmet sa bann zafer la ki, kouma zot pou aplik sa dan zot lavi. Kouma zot pou benefisie de sa, avek kouma zot pou kapav fer lezot tir benefis. E sa pa pou arive si zot mem zot pa tir benefis. Pandan lareinion, bann profeser Jamia finn poz bann kestion e donn bann nouvel lor zot travay. Pou bann profeser, mo finn kree enn konfigirasion ki ase itil dan lakel zot kapav, kan pe ansegn Koran, ena bann mo ki ekrir enn kote, ena tradiksion. Si ena enn verb ki ena paret omwin 1000 fwa, donk sak fwa ki li paret, pou ena bann signifikasion lexikal, diksioner akote. Si se enn komanter a se size, enn extre de hadis, tafsir ou hadis, mem dan Sihah Sitta, dan hadis, oubien dan tafsir di Mesi Promi, alayhi salatu wassalam, ou dan tafsir Kabir, ou bann komanter, bann not de komanter de bann non-Ahmadi, sa osi, nou finn fer li inkli ladan. E si ena kiksoz ki isi de Labib ou Nouvo Testaman, sa osi mo finn azout li ansam. Answit, kan li pou termine sa? Zour mo finn terminn sink para, sink parti. Le misioner responsab, le misioner an sarz, si bizin led de bann misioner, prepar bann dokiman lor bann alegasion de bann non-Ahmadi, pa res bann gran soz konsernan bann lezot relizion. Zot pa tro interese mem o kristianism, et cetera. Donk, konsernan bann non-Ahmadi, ena bann kestion lor, kestion dernie profet, Zezi vivan ou pa, ena de trwa lezot alegasion, ki ninport ki ete, rod sa bann alegasion, trouv bann referans, ena bann misioner bizin ena sa bann liv de pos la avek zot, donn zot bann konteni la, zot ena lexperyans pou pibliye tousala. Li finn et prepare an lang alman, e wit alegasion diferan, selon repons finn prepare. Donk, evalie bann misioner la, si zot zis inn gard zot letazer, oubien pe li, evalie zot. E si ena bann nouvo alegasion osi, so bann fondamantal, bann mem alegasion, fondamantalman bann mem alegasion, me parfwa zot esey fabrik nouvo lang, pena nouvo, pena nanye de nouvo ladan, me sa osi bizin ena so bann repons. Donk, train zot bann misioner pou sa osi. Pandan mulakat, Hazrat Amirul Mominin finn konsey enn misioner ki li bizin okip bann kestion de kaza. Boukou bann zenn, partikilierman, zot ena, zot siseptib pou, zot pronn pou gagn bann problem domestik e zot pa satisfe. Donk, eski bizin retourn haq mahr, donn haq mahr, pe gagne, pa pe done, ena bizou, pe retourne, ena enn lot ki pe deklar kom kado. Donk, zot bizin trouv bann instriksion de bann kalif, Hazrat Musleh Maud, deziem kalif osi an partikilie, zot bann verdik. Donk, pa enn tigit ki bizin lir, bizin lir tou. Zot pena sa kantite okipasion la ki zot pa kapav lir. Analiz zot lazourne an antie. Zot pou trouve ki enn dimoun, li travay 14 er tan, 6 er tan sifi pou li dormi. 3 er tan, li manze, bwar. Lerla, 1 er tan avek lafami. E azout 2 er tan ankor. 6 plis 5 fer 11. Donk, zot pou res 13 er tan. Si zot servi korekteman, inkilke osi labitid dan zot zelev pou itiliz sa 13 er tan la. Bann etidian ki pe fer spesializasion, zot pe lans zot dan resers e lezot osi. Bann etidian ris, amerikin ki a proksimite. Anfet, ena boukou etidian ris ki pe etidie 13 a 14 er tan, tandis ki bann amerikin pe etidie ant 11 a 12 er tan. Donk, inkilke labitid dan zot zelev. Sa pou arive zis kan zot mem zot pe fer li. Parey. Wi, zot fer dwa pou nou. Ansam avek dwa, bizin aksion. Sertin dimoun vini dir, "Fer dwa pou ki sa arive." La mo dir zot, "Be, komie namaz zot, zot inn fer?" La mo al dekouver ki zot inn fer zis trwa namaz. Si zot mem zot pa fer namaz, kouma mo dwa pou vinn benefik pou zot? Donk, dabor, zot mem bizin fer zefor. Hazrat sallam finn dir sa mem. ki zot bizin soutenir mo dwa avek zot dwa. Kisannla ki pli gran sekour ki limem, ok? Mo ti anvi poz enn kestion apropo sitiasion dan Pakistan. Eski Huzoor panse ki li pou ameliore avek lasitiasion la Jamaat osi an zeneral? Tou zafer ariv a enn pwin kilminan, apre ena enn deklin. Sa osi parey, pou ena enn pwin kilminan, zis Allah Taala kone kan, ok? Sitiasion de Pakistan, li pa parey kouma sitiasion de Palestinien. Par lagras de Allah Taala, resaman, ena enn sertenn progre osi. Ena bann fonksioner, notaman di gouvernman, ki zot enn tipe, zot leker inn inpe adousi par Allah Taala pou sa. Lakoz sa, ena enn sertenn rezilta ki pe ameliore. Biensir, sa mouvman de Labbaik, li pe kontigne fer so travay. Zot pou ariv a zot apoze, answit zot pou tonbe, si Allah Taala anvi. Fer dwa, hein. Fer boukou dwa. Fode ki bann Pakistane osi ogmant zot nivo de dwa. Ok? Se la ki pou ariv enn ameliorasion. Alafin de sa moulakat la, bann ki partisipe finn gagn lokazion pran foto avek Hazrat Amir al-Mominin. Sa, sete kelke pwin de aktivite de Huzoor. Nou pou termine avek nou dernie pwin, le rezime de Khutba Jumma. Dan Khutba Jumma de azordi, Huzoor finn kontigne avek so seri de bann sermon lor batay de Taif. Huzoor finn mansionn enn insidan remarkab de Hazrat Abu Sufyan bin Harb, radiyallahu ta'ala anhu. Enn fwa, li ti enn opozan farous de Lislam, li ti montre li pre pou fer gran sakrifis pou lafwa. Bann arse de bann moushrikin finn bles li. Finn bles sa bann dimoun la, enn ti ena Hazrat Abu Sufyan bin Harb, enn fles finn tous so lizie, ki finn fer li tonbe depi so lor, sorti depi so plas. Li finn al kot le Saint Prophète sallam, ti pe tir so lizie de so lame, li finn dir, "Ya Rasulallah, mo finn perdi sa lizie la dan Allah Taala so semin." Le Saint Prophète sallam finn dir, "Si to dezire, mo kapav fer dwa e to lizie pou geri ek li pou revinn kouma li ti ete avan. Sinon, to kapav gagn le paradi an rekonpans." Selon resi, li dir ki, "O mo lizie, o lizie, si to abandonn to lizie, to pou gagn enn fontenn." Dan lalang arab, le mo ain vedir lizie e vedir lafontenn osi. Abu Sufyan finn dir, "Le paradi pli ser pou mwa." E kan li dir sa, li zet so lizie. Se mem Abu Sufyan ki ziska konket de Lamek ti enn opozan farous de Lislam e li ti komandan de larme de bann mekriyan pandan batay de Uhud. Me kan li finn aksepte Lislam, li vinn enn parmi bann premie pou ofer sakrifis.